competencia de la isla del tonto. Decir que según la temporada van a romper todo. Hecho, escudo. Hay aventuras por todas partes. Hay preguntas que responder. Vamos juntos a jugar con Doki. Síganme. Viajaremos por todo el mundo a ver qué podemos ver. Vámonos de expedición, equipo Doki. Sí. Vámonos de expedición, equipo Doki. Oh, ¿en serio? No me di cuenta de eso, que puedo pasar a cualquier lado. Es que eres una tonta esponja, ¿sabía? Creo que naciste sin sentimientos, ¿sabías, bro? Bro, ¿por qué estamos cayendo muy lejos? No sé, bro, no sé cuándo vamos a hacer bien. Sí que tenemos que llegar a la medida. Esta nominación, ya sé que es muy atarrado, pero no importa. Lo que dices es muy cool, ¿sabías? Sí, es muy cool esto, sí. Todo el que es eliminado es Campnap. Últimas palabras. Todo hijo del récord. Oh no, ¿dónde está la salida? Hoy tienen que buscar la salida. Si la encuentran, estarán en salvo. Si no, se irán a la eliminación. No sabemos dónde está la salida, pero creo que dejamos el otro equipo. Espera, ¿y eso? ¡La salida! Por fin. Ganamos. Comenten en los comentarios quién será eliminado. Comentan, ya